Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Nibak malam nyoe, Allah Taala neubri keuseumpatan keupada geutanyoe ban bandum, keupada santriwan dan santriwati, keupada semua para pengabdi nyang na di Raudul Mudi, dan keupada bandum ureuëng syik kamoe, inong dan agam, para pencinta terhadap ilmu agama, lebih-lebih para pencinta ilmu yang ada di Ma'had Raudul Mudi Al-Aziziyah. Nibak malam nyang mulia nyoe, lôn atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Hanya Allah yang bisa membalaskan kebajikan, kelelahan yang ka neupeugét persiapan oleh para panitia, yaitu para guru-guru yang ada di lembaga pendidikan Islam Raudul Mudi Al-Aziziyah yang terdiri daripada semua para dewan guru, para tim ahlinya dalam bidang masing-masing, sehingga dengan tekad yang bulat kita sepakat, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Semoga rencana geutanyoe dari malam nyoe, permulaan pembukaan menyemarakkan menyambut tahun baru Islam 1443 Hijriah di dayah Raudul Mudi Al-Aziziyah. Semoga Allah Taala memudahkan segala urusan hingga selesai acara semua mata perlombaan yang akan diikutsertakan oleh para santriwan dan para TPA yang na inoe di dayah Raudul Mudi. Sebelum acara nyoe tabuka secara resmi, lôn ingin mengabarkan kepada bandum para santri, santriwan dan santriwati dan segenap para bunda dan para ayah-ayah semuanya, para mak dan ayah daripada aneuk-aneuk TPA yang ka neuikut sertakan untuk berlomba, artinya mengasah jiwa mereka. Kita ingin melihat sejauh mana mereka telah paham dengan ilmu-ilmu yang telah diberikan oleh guru-gurunya. Ini bukan sekedar permainan, ini bukan sekedar perlombaan, ini bukan ajang untuk bersenang-senang. Ini semata-mata adalah ujian jiwa, ujian yang perlu geutanyoe kembangkan bagi para semua pelajar dan juga dewan guru. Óh watée na acara lagée nyoe kheueh, geutanyoe mak nyang aneuk droen ka titip inoe bak dayah, aneuk-aneuk TPA dan aneuk-aneuk santri nyang mondok inoe dayah, kita bisa melihat sejauh manakah mereka telah bisa menguasai apa saja yang telah mereka belajar selama ini. Ujian lokal ka selesai. Soe nyang ék glah, soe nyang hana ék glah, soe nyang meutuwah, soe nyang hana, Maka nanti di penghujung acara geutanyoe akan menyaksikan siapa yang berhasil dan siapa pula yang gagal. Keberhasilan itu awal daripada permulaan geutanyoe belajar. Bagi yang gohlom berhasil ataupun yang gagal meraih nilai yang terbaik, masih untung kita masih berada di dunia. Artinya, kita masih bisa memperbaiki, kita masih bisa mengkaji kembali di mana kekurangan yang kita miliki sekarang ini. Artinya, bék eunteuk 'oh watée ka neuteupeue lé droeneuh nilai droeneuh hana gét, baik dalam perlombaan dan lain sebagainya, neucok sikap neuwoe gampông, nyang rugoe nyak kon lôn, droe keuh rugoe. Rugoe mak, rugoe ayah, nyang leubeh-leubeh brat rugoe adalah para yatim ataupun para aneuëk-aneuëk nyang ka kamoe akui, nyang ka lôn tueng sebagai aneuëk lôn, nyang lôn tanggong jaweueb seumampu lôn, mulai dari phon trok hingga dengan malam nyoe dan hingga dengan masa yang telah ditentukan oleh Allah, kon ketentuan geutanyoe manusia. Maka sigohlom lôn peugah masalah ketentuan dan aturan serta yang kita butuhkan dengan perkara perlombaan ataupun belajar geutanyoe nyoe beuet. Kon kurikulum. Tetapi geutanyoe ingin mengumpulkan poin-poin penting selama kita belajar dalam setahun. Lôn ulang kembali kepada mandum mak dan ayah dan juga para santri nyang ka trok keunoe u Dayah Rohul Mudi. Yang pertamanya, nyoe taduek tanyoe dalam masjid. Pakon Nabiya kali nyoe tapeugét acara dalam masjid hana mangat sagai, hanjeuet tasurak-surak, memang cit hanjeuet surak. Ka glak teubak tadeungoe ureuëng surak nyang hana faedah, nyang phon. Dan nyoe untuk tapaksa droe geutanyoe taniet iktikaf. Bék siat tajak duek lam seumeujid kon siribée habéh péng tapeugét seumeujid nyoe, kon 10 juta, 100 juta, miliaran yang telah kita habiskan untuk tapeugét teumpat nyang taibadat lé geutanyoe seulama nyoe. Maka bék meugalak-galak teubiet, meunyoe ka tamong dalam masjid beuna ie seumayang, nyoe beuet, amalkan nyang ka tabeuet. Pakon hana jadeh acara i luwa, nyoe keuputosan lôn tapeugét acara i dalam. Ka lheueh lôn peugah bak panitia, acara perlombaan dalam masjid. Man hana mangat sagai geusurak-surak baki, nyang surak-surak hana faedah, tanda ureuëng cukôp. Na peuraturan. Ha, nyang keujeuet bék mayang-mayang. Tamong dalam masjid beuna ie udhu dan bék tuwoe niet iktikaf. Bék poh-poh jamok dalam masjid. Teukeudi meunyoe teungeut, bah teungeut dalam masjid dalam keuadaan iktikaf, daripada taduek idéh i luwa, taduek lam naleueng, taduek lam mon, teungeut hana berfaedah. Saya sedang berusaha untuk pribadi dan untuk kalian semuanya. Jangan biarkan usia yang ada, nikmat umur yang telah diberikan oleh Allah habis dengan sia-sia. Bék abéh watée geutanyoe lam donya nyoe ngon poh-poh jamok. Bék abéh watée dalam donya nyoe lé geutanyoe bak piléh-piléh boh pijét. Kon keunan teungku geupaké umu nyang ka geubri lé Allah. Nyan ata nyang hana berfaedah. Teutapi umu nyang geujok lé Allah meuseuleuah aneuëk meutuwah, umu nyan beuberfaedah keupada geutanyoe, karena geutanyoe tak selamanya berada di dalam dunia, tak lama setelah ini kita akan pulang menghadap Allah, yakni berhenti sebentar, Sebelum kita berhijrah kembali menuju mahsyar, kita akan berada sebentar di alam barzakh, dubna sebentar, dub ureuëng nyang ka geuéh dalam kuburan. Maka persiapkan bekal dan modal. Óh lheueh nyan, nyoe lôn bri thée bak ureuëng droeneuh, Supaya bék tapike lé geutanyoe, nyoe buet nyoe nyan pura-pura, kon. Nyoe mak aneuk miet TPA nyang na malam nyoe, alhamdulillah, nyang hana neutulông meupeugah-peugah. Nyoe abéh péng Teungku keu tapeugét acara kon 1 juta. Dan bék neupaksa lôn untuk lôn peugah haba. Artinya geutanyoe tameuridha-ridha nyang acara nyoe kon keu lôn, tapi acara keu po aneuk maséng-maséng dan keu aneuk maséng-maséng. Ka lheueh taduek rapat, ureuëng droeneuh nyang aneuk miet bak TPA ka lheueh neuduek rapat ngon panitia acara untuk keubutuhan acara aneuk TPA dalam perlombaan, nyan biaya nyang droeneuh keluarkan tidak digunakan untuk kebutuhan perlombaan bagi aneuk santri nyang mondok di Ruhul Mudi. Nyan bék salah-salah muphom treuk. Bék treuk kana haba, ka meupeugah-peugah, geulagée péng bak geutanyoe, ka peugét lomba keu aneuk dayah. Meunyo lagée nyan tutoe aneuk ka jeuet cok pulang. Berarti hana payah neulakée izin, aneuk droen ka tapeuizin untuk neujak intat bak nyang bék payah neumupat droen. Óh lheueh nyan, na trok su bak punyueng kamoe, tapi nyan hana lôn peucaya, tameudoa cit bék trok haba nyan biet-biet. Na ureuëng aneuk geubeuet bak TPA. Peundaftaran hana talakée sapeue. Lôn peugét ata nyoe, wahai ureuëng syik meutuwah, kon keu lôn. Sinyak lôn si Abang Muzani hana ibeuet inoe bak TPA. Kon keu aneuk lôn. Kareuna lôn ka lôn duek inoe ka jeuet keu aneuk droeneuh, nyoe teungoh lôn seumike keu aneuk nyan ngon keu adoe lôn nyang na di sinoe. Jadi bék na bahasa, nyang bahasa nyan bék ilée manusia, meuiblih beu-o ideungoe. Hana galak teuh. Seudeukah droeneuh keu agama Allah. Nyang ka lheueh neupeugah, hana lôn peugah inoe padub neukheun, tapi na ureuëng watée dudoe aneuk geuh hana jadeh diikot lomba, péng nyang ka geujok keu seudeukah geulakée pulang, alah hai apa cam. Nyan Teungku Gura, nyan bék ilée tapeugah ureuëng, bék ilée tapeugah manusia, jén malée. Sabab jén watée ka ibi nyan hai lakée pulang, iteupeue purée singkée. Man na keujadian lagée meunan, tameudoa bék na, tapi nyoe lôn peugah kareuna karab na. Kon kana karab na. Percuma seudeukah nyan ala kadar. Takira laju ata nyan tameuseudeukah keu agama Allah, iduek aneuk miet inoe dan nyan kon keu kamoe. Abéh péng keu acara nyoe puluhan juta bahkan ratusan. Gohlom tajok keu hadiah, nyang ka jeulaih thon nyang ka u likot 7 juta hadiah aneuk TPA geubayeue lé Abiya. Nyan aneuk lom berarti pu kutupu, kukitu, kuikat, hak lom lah 7 juta kupabéh péng. Saboh Honda Supra le péng. Oh, saboh itangi agam lah. Dah hana lôn yue bayeue, Teungku. Hana pernah lôn yue bayeue ata nyan, dan lôn kon ureueng kaya. Geutanyoe nyang na disinoe mandum ureueng droen na neukalon tiep uroe inoe lam lampôh nyoe. Apa yang saya miliki sekarang tidak punya apa-apa. Bèk ilèe lôn peugah, lôn jak duek lam rumoh raya, meugeubok Teungku gohlom na. Ateueh balèe nyan pat lôn éh, lam bilék lôn istirahat. Kapan lôn cok manfaat di ateueh harta nyang na bak ureueng droen? Gohlom pernah Teungku, peusoh-soh udép. Naudzubillah. Hana lôn tem lôn meunan-meunan. Meunyoe ngon gara-gara tapeugöt acara nyoe jeuet keu fitnah, maka lôn peugah bak panitia, siapa yang membawai fitnah dalam acara nyoe, bubarkan ini acara, maka hana tabuka. Nyoe kon buet mita péng, peuhabéh péng. Abéh ureueng nyang na dalam HP lôn ka lôn lakèe tulông untuk peugöt acara. Malèe ata seubeutôi jih, Teungku. Malèe. Tapeugah haba ngon ureueng teungoh masa suasana pandemi covid lagèe nyoe. Deungon ureueng-ureueng syedara-syedara geutanyoe nyang ka memang geutanyong pajan mulai acara. Kareuna tanyoe paleng teulat acara Muharram, Rohul Mudi teulat. Karab abéh buleuen Muharram, tanyoe barô taneuk mulai. Keunapa? Hana péng, Teungku. Kareuna hana péng nyang ka jeuet hana lôn peugöt-peugöt acara. Bak santri hana talakèe. Tapeugöt acara keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyan bèk ilèe tapeugah péng, bu-bu tanyoe bi. Putra ineuk jok. Nyang ka jeuet droe keu nyang yatim-yatim nyang pajoh bu bak dapu umum bèk batat. Meukarat that lôn. Nyoe meunyoe ka lheueh surat nyang han tem teken surat, ka jeuet beurangkat jak woe gampông ataupun jak mita teumpat laén nyang leubeh aman, nyang hana peuraturan. Surat peue, Abiya? Mungkin dalam minggu nyoe insya Allah selesai. Bagi semua santri nyang mondok daripada kalangan ureueng droeneuh nyang ka lôn tanggong jaweueb ilôn, dari phon trok hingga deungon malam nyoe ataupun nyang akan trok, ureueng droeneuh akan lôn undang keuluwarga droeneuh nyang tukang jak intat, baik yatim ataupun yatim piatu nyang ka jak intat keunoe. Akan taundang keumbali lheueh abéh acara nyoe untuk geuteken surat, siapa yang kami terima di sini wajib mondok selama 7 tahun paling kurang. Meunyoe ka plueng, meumasalah. Nyan surat nyan dinotariskan kepada saudara-saudara kamoe, saudara-saudara ulôn tuan nyang neukalon acara nyoe bak live, maka tolong sampaikan bagi ureueng nyang geuneuk jak intat aneuk miet keunoe, nyang kon aneuk miet na mak na ayah. Meunyoe aneuk miet na mak na ayah, nyan hana lôn teken surat nyan. Keucuali geupeugöt peujanjian droe geuh ngon aneuk, nyan silahkan. Surat nyan tabi. Teutapi untuk nyang kon aneuk miet nyang na mak na ayah, artinya nyang kon aneuk yatim piatu, ureueng droeneuh, santri dan keluarga yang masih ada di muka bumi, paling tidak dua tiga orang mesti menandatangani berita acara surat kontrak mondok di Rohul Mudi. Pakon meunan, Abiya? Na ka teudub na abéh péng. Na ka teudub abéh péng untuk tabloe kitab kali nyoe. Keu tagantoe kitab keu ureueng nyang beuet kitab barô. Nyang awak droe keutinggai idéh bak dapu. Bak dapu umum, nyang pajoh bu bak dapu umum. Kitab untuk aneuk yatim piatu sedikit kurang 70 juta. Nyoe pat meutuléh. Nyoe ka lheueh tabileueng ureueng. Padum droe nyang akan beuet Mahli. Padum droe nyang beuet kitab I'anatut Talibin serta leungkap kitab glah peuet. Padum droe ureueng nyang meuneurima kitab dari kamoe, dari lôn, dari muslimin dan muslimat, kepada para yatim piatu nyang beuet kitab Mahli leungkap Deungon kitab glah limong. Dan na kitab nyang tagantoe bacut sapeue mungken ka aneuk glah nam. Dan padub droe ureuëng nyang akan tajok kitab glah dua, glah lhée, leungkap deungon kitab nyang na kurikulum bak dayah geutanyoe. Watée dijumlahkan semuanya, dari glah dua sampai glah limong dan glah nam, sedikit kurang 70 juta. Pat kucok nyak péng 70 juta kubloe kitab awak droe keuh? Kaci pike dia. Hana weueh keu lôn? Hana sayang keu lôn? Teungeut lôn pi gohlom nyoe. Ka teupeue lé awak droe keuh ho lôn jak malam baroe. Kamoe meuuroe-uroe malam lôn meujaga. Lôn jak meudahoe, ha. Kujak mita seudeukah, kon keu droe keuh kulakée, keu awak droe keuh. Soe nyang na ureuëng bak jalan, soe nyang yue piôh trok bak teungoh malam. Abiya meunyoe teukeudi lewat malam nyoe, neutulông piôh inoe siat. Beuklam jeuem poh 4 malam lôn piôh di Lhokseumawe. Poh 4 malam. Lam ujeuen, tamé meuto, lôn piôh poh 4 malam untuk lôn meurumpok ngon ureuëng nyang geuneuk meuseudeukah saboh set kitab keu aneuk miet glah dua. Saboh set kitab aneuk miet glah dua, mungken peureulée péng daerah 300 ataupun 400 ribée. Poh 4 malam kupiôh. Peugét. Nyang peurtama, lôn hargai ureuëng meuseudeukah, alhamdulillah. Nyang keudua, aneuk meutuwah. Kon sidroe nyang tagantoe kitab, puluhan orang yang akan memegang kitab Bajuri. Meunyoe hana kamoe ulang weueh ku. Lôn pike kali nyoe trok péng, trok angka 80 juta keu tabloe kitab aneuk miet mandum nyang payah tajok kitab. Trok 80, man pakon hana jadeh trok 80? Kareuna padum uroe nyang ka u likot lôn yue peusapat kitab nyang bilék aneuk miet nyang ka hana jak beuet lé. Nyang ka jak hana lôn tem lé nyoe. Lôn ubat keu badan droe lôn hana lôn bloe. Sakét tuboh teuh. Sakét tuboh bak tameujaga-jaga macam cara tailah daya. Han lôn bloe ubat. Kareuna meukarat han sép péng ngon treuk, pribadi lôn, lôn theun sakét. Yang penting kalian aman dalam belajar. Bék gara-gara hana mak keuh, bék gara-gara hana lé ayah keu aneuk meutuwah, sehingga awak kah hana ka rumpok iéleumé. Desya kamoe deungon Allah. Makanya lôn paksa droe. Bék gadoh ka peuklik lôn, ka kiban ka mata. Ha, mata ka mirah. Gadoh kumoe-moe bak sayang ku keu awak kah. Tajak peusapat kitab balek. Kiban peurasaan lôn, kiban lôn peugah haba ngon ureuëng nyang ka geumeuseudeukah kitab. Geujak po kitab keunoe u dayah, geukheun bak lôn, "Abiya peurumpok siat lôn ngon aneuk miet nyang lôn jok kitab thon nyang ka u likot." Soe lôn neuk peuleumah, bilék nyang na tinggai, ureuëng ka iplueng meuidin tan ilakée. Peue aneuk nyan modern. Lôn bloe bu, lôn bloe breueh, lôn bloe eungkot. Pajan na peureunah awak droe ka pajoh bu ngon eungkot maté di noe dayah nyoe? Meunyoe na, ka tunyok jaroe. Lôn keuneuk tanyong bak Teungku Jai, pakon hana neubloe eungkot. Seulama mantong na imeukat eungkot i keudè Jeunieb. Hana imeukat eungkot i keudè Jeunieb. I Lhokseumawe lôn teulipon. Hana di Lhok u Banda Aceh lôn teulipon. Trok poh 4 malam ureuëng geujak intat eungkot keunoe. Bék ka pajoh bu ngon eungkot maté aneuk meutuwah. Droe keuh ureuëng geupeumulia lé Allah. Kucuba bék hina udeb keuh. Lôn cuba, lôn paksa droe. Lôn droe ku nyambe kupajoh bu, meungkot tan kupajoh. Hai teuh, karena susah ulée. Karena susah pikeran. Han sép teungeut bak taseumiké, tatasot, meumasalah teuh. Lôn hana lôn lakée sapeue bak awak droe keuh. Dan ureuëng nyang ka geubantu tanyoe hana geulakée sapeue, mereka cuman butuh doa. Meugreb bék kureueng-kureueng Samadiyah. Tieb meugreb beuna Samadiyah. Tieb lheueh seumayang beuna baca kulhu paleng kureueng lhée goe trok. Nyang gét beuna meutujoh goe trok. Niet beutrok pahala Samadiyah nyan keu mandum arwah keuluwarga ureuëng nyang ka geubantu geutanyoe seucara khusus dan nyang ka geubantu agama bak teumpat-teumpat nyang laén. Nyan ata lôn peuwajéb. Ureuëng hana peubuet dosa, karena nyan aturan lembaga. Meudosa deungon Allah, karena nyan ka taaturankan. Watée beuet Yasin seupôt, niet keu droe, niet keu mak, niet keu ayah, niet keu keuluwarga mandum, niet keu syedara tanyoe. Allah Taala akan geupeutrok doa geutanyoe nyan. Mandum ureuëng óh watée geubantu tanyoe. Itanyoe peureulée bantuan nyang modern teungoh tapeugah nyoe. Ureuëng nyan peureulée bantuan, bantuan doa daripada geutanyoe. Meunyoe han ka tem teken surat, tunyok jaroe sigohlom tabloe kitab. Bék rugoe kitab tabloe, dudoe ka tan ureuëng teurimong. Yang siap silahkan bertahan, yang tak siap silahkan pulang. Berarti kalian makhluk gagal yang hadir keunoe dunia nyoe. Gagal. Kon gagal produk Allah. Droe keuh ka peugagal droe. Hai ka lawan Iblih sebagai musoh Allah. Nyoe mungkin untuk kali nyoe, lôn undang ureuëng jak jok kitab. Po kitab geujak keunoe dayah. Soe nyang akan bloe kitab geuseurah bak awak droe keuh, langsong lôn peurumpok ureuëng po kitab deungon ureuëng teurimong. Ngat geuturi nyang teuh ureuëng. Pajan-pajan hana lôn inoe geubeudôh gobnyan geujak keunoe u dayah, ngat jeuet geumeurumpok. Kadang na lewat geuneuk tamong u dayah. Bék sampoe hana meutuwah ka peumalée kamoe inoe dayah. Lheueh kacok kitab gob, na ureuëng inoe dayah, itupue kitab wakaf, kitab-kitab nyan ipeuplueng keudeh u gampông. Pancuri kitab. Pancuri kitab wakaf. Manusia paleng brok lam donya nyoe nyang cu ata wakaf. Pancuri paleng hina, pencuri yang mencuri harta wakaf. Nyoe pike-pike, nyoe teken surat. Meunyoe ka plueng, ka lheueh ka ngieng keudroe keuh, meurusan ngon polisi. Hana kra. Nyoe Bapak Kapolres lôn undang deh. Bapak Dandim lôn undang, Bupati lôn undang. Karena na titipan ureuëng nyan deh. Ureuëng nyan na geubloe kitab saboh-saboh sapoh. Ubé-bé na mudah rezeki geuh. Lôn yue jok keudroe kitab ureuëng nyan bloe. Siapa yang berhak menerima? Soe-soe nyang geujok, terserah, nyan hak ureuëng nyan. Meunan cit ureuëng-ureuëng laén nyang ingin untuk menyumbang, membeli kitab. Neutanyong keudroe neupih jeuet, nyoe pemirsa ataupun mak dan ayah, abang-abang, muslimin dan muslimat yang melihat ini acara. Kalau ingin mewakafkan kitab, menghibahkan kitab bagi adik-adik yang sedang belajar di Rohul Mudi, silahkan. Neubloe teumpat droeneuh jeuet neujak intat keunoe, padub harga, neutanyong mantong, ureuëng meukat kitab geutuoh jok, neubi keu lôn kitab glah lhée leungkap. Neubi keu lôn kitab aneuëk miet beuet Hidayah glah peuet beuleungkap. Neubi keu lôn kitab keu aneuëk miet glah limong leungkap, nyan ituoh jok. Padum péng neutanyong bak ureuëng meukat. Meunyoe teukeudi kamoe kirém péng Abiya padub? Meunyoe untuk aneuëk glah limong, jeuet keu péng daerah 1.700.000. Ho keu awak glah limong. 1.700.000 yuem kitab awak droe keuh. Ramé keu nyang ka teurimong. Leubeh gét tapeuleueh meuseujid. Ngon tajak jok kitab keu awak droe keuh, droe ka plueng. Meunyoe memang ka plueng keupeue sit kajak. Meunyoe memang han jeuet tapeugah sapeue, peubuet sit keunoe. Jak peususah ureuëng keunoe. Bék, bék. Maka kepada siapa pun santri nyang ka ridha hati tinggai inoe, beuseumaté. Bék rugoe ureuëng laén. 80 juta, ya. Meunyoe teukeudi tapeuhabéh péng 80 juta, bacut treuk tatamah, ka seb sibuleuen awak droe keu pajoh bu bak dapu, ngon jajan nyang peureulée inoe dayah. Sibuleuen. Padub habéh péng Abiya sibuleuen? 100 juta hana kureueng. Leubeh na nyang peureunah 120 juta tapeuhabéh péng sibuleuen keu awak droe keuh. Jajan awak droe ka teulungieng bak kantin, bulanan ngon bak dapu, ratusan juta habéh péng. Oh, pura-pura. Pat taneuk cok péng? Tapi kan gohlom deuk keu inoe dayah nyoe. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Beutayakin Allah Taala geupeumudah urusan keu ureuëng mita iéleumé. Urusan donya tanyoe geutanggong jaweueb lé Allah. Nyang peureulée tameuseuleuah uroe nyoe urusan akhirat nyang geuyue mita lé Allah. Masalah duniamu sudah ada dalam tanggungan Allah. Yang Allah Ta'ala perintahkan pada kita semuanya, carilah akhirat untuk bekalmu nanti di Yaumil Mahsyar. Masalah peureulée lam donya, ka lheueh geupike lé, ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Allah Ta'ala ka lheueh geupeuna dan tinggai geujok-jok tok. Masalah donya bék susah, nyang peureulée tapeususah droe teuh, peue atra tapakée trok keudeh uroe kiamat. Masalah urusan duniamu, itu sudah ada dalam tanggungan Allah. Yang Allah Ta'ala tanyakan padamu, "Aku menanggung kebutuhanmu di dunia. Adakah engkau telah mencari sesuatu yang bisa Aku ridai nanti di hari akhirat kelak?" Kaci jaweueb siat. Meunyoe maté keu malam nyoe, peue atra kapuwoe lam kubu. Nyoe nyang payah katanyong. Hana payah tanyong bak gob, tanyong bak droe. Kepada mak-mak kamoe sigoe treuk, kepada wali murid, dari mandum para aneuk-aneuk TPA. Meunyoe memang le that haba, berarti acara TPA tatunda ilée. Ci duek rapat ilée sigoe treuk. Ureuëng droe na keutua TPA nyoe ngat bék hék that ureuëng droe na panitia ataupun gurée TPA, lheueh acara nyoe droeneuh nyang bertanggung jaweueb terhadap pengajian aneuk TPA inoe di Dayah Rohul Mudi nyang ka berjalan ka sithon leubeh bacut, neutulông lantik keutua wali murid aneuk TPA. Berarti tanyoe tapeugah abang gobnyan sagai. Peugöt grup saboh. Grup wali murid TPA Rohul Mudi. Soe keutua, soe waki. Itanyoe meunyoe peureulée inan tapeugah. Ureuëng teubiet lam grup, berarti aneuk gobnyan bék geujok inoe, hana tapeugah haba sapeue. Keu aneuk yatim TPA, yatim piatu TPA. Jangankan keu acara nyoe, acara Muharram nyoe, uang pendaftaran, uang bulanan keu aneuk TPA, lôn nyang tanggong jaweueb, ka lheueh lôn peugah bak para peungurus TPA. Bék sagai-sagai neulakée péng bak aneuk yatim nyang beuet di masjid cot uroe. Bék sagai-sagai neulakée beulanja walaupun 2000 bak aneuk yatim piatu ataupun aneuk miet nyang beutôi-beutôi gasien nyang beuet bak TPA Rohul Mudi. Meunyoe bit peureulée péng untuk keubutuhan droeneuh, bak neuseumeubeuet, bak neupeuna keu fasilitas awak nyoe, teungoh ibeuet, lapor bak lôn, bah lôn jak mita. Aneuk yatim bék susah, ma aneuk yatim bék jeuet keu masalah. Nyan dari phon tapeudong TPA ka lheueh tapeugah. Pengumuman inoe lam masjid nyoe cit. Kepada wali-wali murid, sigoe treuk kepada wali-wali murid TPA, ikhlaslah dalam mendidik anak-anakmu. I kamoe ka membantu. Ilôn lôn peulaku bék, padahai ngon tateurimong TPA nyoe, hai buet teurimong aneuk miet nyoe reutak nyoe, boh kiban tamusyawarah. Kiban, kiban reman. Ni beureuman teupeu, oh, ni. Kiban tamusyawarah. Tapi tailah daya untuk tamusyawarah. Kamoe teupeue neujak jok aneuk keunoe bak TPA karena hase neuuroh keudroe, bék na peubangai-bangai droeneuh. Pakon jak jok keunoe, hana tateuoh peurunoe keudroe. Óh watée ka geutem peurunoe lé ureuëng laén, bék tapeugét masalah, bék tapeubeuban ureuëng peurunoe. Ureuëng peurunoe nyoe tapeumudah cara ngat mudah geupeurunoe. Itanyoe tatueng faedah carông aneuk, masalah meubeuban tanyoe ureuëng chik. Kadang-kadang hai poh-poh beuban nunggu. Sithon sigoe talakée péng keu acara TPA, 100 ribée meuhai. Ka hana trok saboh manok siam nunggu. Ci pike lom lé. Bék meukah tapeuteubiet nari teuju, takot-takot roh meudoa lé awak nyoe treuk. Gadôh su geubri lé Allah ngat bék jeuet tapeugah teupeu lé. Doa yatim inoe dayah nyoe geuteurimong, ya. Keu wali murid nyang le that peugah haba barangkasoe, kamoe doa keudeh bék jeuet geupeugah haba 3 minggu. Beugeupeugadôh su lé Allah Taala, jeuet meunan? Ka beureh, berarti meunyo ka karekom lé awak kah. Nyang na desya geumantong le that peue geupeugah. Teuma bék kaya meudoa gadôh that, kok gadôh lidah-lidah geuntreuk. Hanjeuet geupajoh bu lé. Meudoa beugeubri hidayah lé Allah, beugeubri keumudahan. Ramé teungku ka aneuk miet TPA, 150 droe tajaga aneuk manyak. TPA, nyoe modern. Nyoe ka ubak kubong. Ha, jamblé Cina taboh na meunyoe. 150 kiban tajaga, keuneuk ka jeuet tatumpok-tumpok, alhamdulillah masjid nyoe beureukat ih. Lheueh lahé seumeujid taseumayang siat, lheueh taseumayang Jumat, langsong Allah Taala geukirém asoe masjid. Nyang han lheueh inoe beuet bak kuburan sinyak, bak kuburan Johara. Nyan lôn peugét balée nyan, kon keu peue laén. Keu ngon Johara watée meu'én-meu'én lam seumeujid jameun. Sabab beuet TPA nyan ka na jih. Tapeugét balée nyan ngat jeuet ibeuet ngon-ngon jih. Sabab ureuëng nyang ka meuninggai nyan, i gobnyan deuh geukalon keunoe, walaupun i gobnyan hanjeuet beurgeurak leuluasa lagée geutanyoe. Alhamdulillah, na balée Teungku Nasrun nibak saboh treuk. Balée wakaf Teungku Nasrun. Pribadi geuh geupeugét sidroe geuh. Keu soe neupeugét nyan? Neujok untuk masalah agama, geukeubah inoe dayah nyoe. Teutapi gobnyan keupingin untuk aneuk TPA. Makanya lôn peuék aneuk miet TPA. Nyan balée barô, meutacét gohlom. Pakon geupeugét balée TPA nyan? Pakon balée nyan geujok keu TPA óh watée cot uroe? Dang-dang na teumpat laén. Kareuna i gobnyan na aneuk geuh inoe ijak beuet bak TPA. Padum boh aneuk gobnyan bak TPA? Saboh. Nak meumandum yah aneuk TPA lagée Teungku Nasrun? Han lôt lampôh balée. Maséng-maséng mé balée droe aju, óh lheueh nyan peuduek inoe, lheueh beuet cok balée, lipat puwoe rumoh lom. Mubereh huköm nyang lagée nyan. Ha, mé ju balée untuk maséng-maséng keu aneuk droe, lipat ju balée, balée na pakai remote, remote control. Ha, ji dayong na meukat, ji bloe saboh-saboh. Hana mangat, susah. Maka susah nyoe, beuban nyoe, bék tapeugét keu masalah. Tacuba peuglah bacut-bacut sapo, insya Allah. Maka kepada adik-adik, mandum para santriwan dan santriwati, bacut treuk keu awak droe keu nyang meujilbab-jilbab nyan. Ha, nyoe ya awak droe keu, nyoe nyang seumeubeuet inoe TPA, kon aneuk lôn, kon adék lôn, adék awak droe keu. Biôk sagai kuyue nyak, bék ka lakée-lakée engkoh. Nyoe na meugah-meugah guru TPA ilakée gaji. Kaci lakée sagai treuk, kupeugét keu kukubah seumeujid, ha. Kulém kupeugét kukubah seumeujid, ngat na gaji. Pajan Nabi kamoe lakée gaji? Na kudeungoe. Soe peugah, kukira ata jin peugah. Mana mai lakée gaji lé guru TPA? Hom lheueh na pih ka meudaleh ka kuto jilbab hana sabon. Meunyoe teukeudi hana jilbab, hanseb jilbab hana sabon ngon karang, ka pakai empang-empang baja ju ilée. Ka meucéh-meucéh that. Empu dah. Cok sudong-sudong, khôp laju asai bék deuh ôk. Hana masalah that. Bék le that runeng nyang taneuk peugah. Artinya bék jak tanyong nyoe, bék tanyong jéh, hati at-at ka bajée kleup hai. Meunyoe gadôh tapeutimang-peutimang bajée kleup, hai tamita sponsor teungku. Meuhai sponsor nyan, sigaga sponsor 30 juta. Pat taneuk mita péng nyan. Jadi meunoe ju mantong, awak droe keuh meunyoe aneuk lôn, murit lôn, tugaih droe keuh cot uroe jak keunoe seumeubeuet. Hana meurusan ngon Teungku Habib, ngon lôn awak droe keuh meurusan. Ka beuet inoe, lôn meuyue siat, kuyue peubeuet adoe keuh. Meunyoe hanjeuet tameuyue, bék jak lé hana peue-peue. Meunyoe hanjeuet tapeurunoe, kuyue peubeuet aneuk miet nyoe, bék óh watée iklik aneuk keuh singoh kamoe hai bangai hai. Ci peurunoe peuseungab adoe keuh ilée, ka peurunoe ka peuseungab aneuk gob, dang-dang na aneuk droe keuh. Bék-bék ôk batat aneuk miet ka jak lapor bak gurée, jak lapor bak keutua TPA. Teungku nyoe pat aneuk miet kok batat. Até tapeusapat keu aneuk keumuan jih. Ya, Min. Ya. Ha, meuseumi ni beurah ya. Ha, ci jak beurajin-rajin, jak jaga tepat waktu. Nyoe ka lôn amanahkan. Berarti seulama beuet TPA inoe ka sithon, nyoe malam nyoe barô lôn peugah haba ngon guru TPA. Ka sithon leubeh beuet TPA, barô nyoe lôn peugah haba ngon guru-guru TPA. Hai gurée TPA, lôn harab awak droe keuh bék jeuet keu peungkhianat agama Allah Subhanahu wa Taala. Bék jeuet keu peungkhianat agama. Ilmu yang telah kalian dapat, tolong bagi kepada ureuëng-ureuëng laén yang membutuhkan. Ka. Keu awak droe mandum dan keu gata-gata santri mandum dan geutanyoe mandum nyang na i dayah. Meudoa neuh, deungon rahmat Allah, deungon keumurahan Allah, beugeupeumudah urusan di Allah, deungon beureukat keumuliaan nyang na bak Nabi Muhammad dan para sahabat, dan karamah daripada para aulia dan para syuhada, para alim ulama. Beumudah urusan geutanyoe untuk tapeugét acara nyoe, bék sampai aneuëk meutuwah payah tamutang péng untuk tajak bloe keubutuhan geutanyoe. Beugeukirém ureuëng lé Allah Taala, artinya beugeukirém hamba-hamba pilihan Allah, hamba-hamba peumurah untuk geutangani keubutuhan awak droe keuh nyang awak droe keuh butuhkan pada tahun 1443 Hijriah. Yang paling kita butuhkan adalah kitab. Nyang geutanyoe butuhkan na lah ija krông sikrek biasa, 'oh watée trok Muharram, keu aneuëk yatim nyang ubit-ubit, ataupun keu aneuëk yatim, adakala yatim piatu nyang ka tatampung bak dapur umum. Biasa 'oh watée Muharram, malam pembahagian hadiah serta jok kitab kepada ureuëng nyang berhak memiliki, biasa na seudeukah ala kadar menyambut tahun baru Islam, tameuseudeukah dalam buleuen Muharram. Biasa na, man kali nyoe Abiya ék na seudeukah keu kamoe, gohlom lôn teungoh peugah neuh. Bék ilée lôn peugah lôn jok seudeukah lagée biasa-biasa. Nyoe awai lôn peugah bék kapreh. Bék teungoh keucewa, desya lôn. Meubeban lôn bak lôn jak, meubeban that kamoe bak meupeuglah masalah. Lôn peugah bak awai, jangan berharap. Pakon, nyoe keu kitab mantong, gohlom jeulaih status, pat tacok péng. Man meunyoe teukeudi hana péng, Abiya bék neubloe di kitab. Tabeuet kitab thot mantong, hanjeuet nyan. Kamoe doa mantong beuibi mutang. Meunyoe bit hana péng ngon tabloe, beuna ureuëng nyang tem utang, nyang kitab keu awak droe keuh tajok. Insya Allah. Kon sabe lôn peugah, lôn keu awak droe keuh lôn jok kitab nyang icetak lé pabrik. Kaseb lôn neuh beuet ngon kitab fotokopi. Lôn 'oh watée lôn jak beuet jameun, lheueh meuninggai yah lôn, lôn beuet ngon kitab fotokopi kareuna mak lôn, mak kamoe, lheueh meuninggai almarhum ayah, hana péng ngon geubloe kitab nyang imeukat bak toko. Teupaksa lôn beuet ngon kitab fotokopi. Nyang na lôn bloe kitab bak toko, lôn jak mutang-mutang péng. Keu Teungku Jani, keu Teungku Jarjani, nyan keu gobnyan hana lôn jok kitab fotokopi. Bék malée geuh. Keu kakak gobnyan, keu Bunda Nafi, barô lôn bloe kitab, bairot lom, han sép péng lôn mutang. Pakon, bék sampai malée ngon-ngon, beuet ngon kitab fotokopi. Lôn, pribadi droe lôn, watée beuet kitab Tuhfah, lôn simak kitab nyoe bak keureutah lagée nyoe. Meunyoe awak droe kah ka tem jak beuet lé mungkin. Tapi itu cerita dan sejarah itu tidak akan pernah saya lupakan hingga lôn teubiet daripada dunia nyoe nyan han tuwoe lôn. Kon sidroe ureuëng beuet kitab fotokopi, kon lôn sidroe. Ateueh nama kamoe ureuëng gasien, kamoe aneuëk yatim, rata-rata beuet ngon kitab fotokopi. Meusoe-soe ureuëng na po nyang ék bloe kitab Tuhfah, 1,5 juta yum watée nyan, hana péng. Daerah mi hana salah lôn. Thon-thon 2000, mantong masa konflik-konflik. Daerah thon 2000, 2001. Beuet ngon kitab fotokopi nyan kon lôn sidroe, ramé ureuëng. Ék tabileueng ureuëng nyang na kitab langsong nyang icetak lé pabrik. Maka, meudoa bak Allah, beumudah segala urusan, dan nyoe lôn titip bak ureuëng droeneuh. Berarti tanyoe seulama dalam padum uroe nyoe. Hai, ngieng keunoe mandum. Nyoe mulai malam singoh phon, seupôt singoh. Sampai tujoh seupôt. Sampai 3 minggu. Ha, sampai 3 minggu keu nyoe, leubeh gét, nyang bék kureueng. Seupôt, tanyoe tasamadiyah, Taniet nyang pertama, ke Rasulullah, kepada mandum para sahabat, dan kepada mandum gurée-gurée geutanyoe, para musannif, para mujtahid, aulia, para syuhada bandum. Ha, oleh nyan kepada Abuya Muda Wali dan kepada mandum ulama-ulama nyang ka geupeuturi agama keu ureuëng Aceh secara khususnya dan ulama-ulama nyang ka neupeuturi agama kepada umat Nabi Muhammad secara menyeluruh. Dan niet Samadiyah nyan khususan kepada ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe, nek daripada gurée-gurée geutanyoe, Walid Marhaban bin Adnan ataupun Walid Bakungan. Ha, malam singoh seumayang jeunazah gaib kepada beliau karena jiôh yo u Aceh Selatan, jiôh u Aceh Selatan han trok tajak, dai tanyoe pih teungoh acara. Meudoa inoe Samadiyah tujoh seupôt. Óh lheueh nyan meudoa keu Abu Kuta beuseuhat. Meudoa keu Abu Tu Blang Blah Dé beuseuhat. Meudoa keu Abu Mudi beuseuhat. Nyan ureuëng nyan ureuëng syik lôn, nek lôn. Walaupun awak droe keu gohlom meureumpok langsong ataupun meureumpok meunan. Óh lheueh nyan kepada Walid Nu, kepada Ayah di Jaleue, kepada Abu di Langkawi, dan kepada mandum gurée-gurée tanyoe nyang hana mungkin taseubut nama satu persatu. Beugeubri keuseuhatan keumudahan oleh Allah. Dan kepada gurée ulôn tuan, Abi Wan Meureudu, na geujak-jak keunoe. Nyan saudara bunda. Ha, saudara bunda nyang meuninggai baroe cit, meusigoe ngon Walid. Meuninggai geuh nyan, trok beurita bak lôn jeuem poh 10, siteungoh sa trok beurita Walid neuwoe bak Allah. Watée lôn baroe sa hana lôn i dayah sigohlom uroe raya. Watée hana lôn 20 uroe inoe i dayah, nyang teudong utang puluhan juta. Bak pat tinggai na Biya? Nya bak rumoh Walid Marhaban. Bak rumoh Walid, neubi rumoh lé Walid, inan teumpat watée nyan siat sigohlom uroe raya haji, watée tajak mita ubat dan na tugaih idih blah dih bak pantai selatan siat. Ha, geutanyoe ka geuniet aneuëk. Doa-doa nyang tanyoe meudoa padum uroe nyang ka u likot, alhamdulillah mustajabah neubi lé Allah. Ha, neupeumudah urusan gobnyan dalam dunia nyoe. Artinya gobnyan ka neuwoe bak Allah, gobnyan ka neuriwang, ka neucok pulang lé Allah, maka beuet aneuëk meutuwah beurajin-rajin. Gurée-gurée tanyoe, ulama-ulama tuha, sidroe-droe geucok pulang lé Allah. Ini malapetaka bagi geutanyoe. Hana pat tamusyawarah. Nyang keujeuet meudoa bak Allah beubeureukat iéleumé, beumalém, beumudah urusan, beumudah keugiatan geutanyoe, bék na kendala-kendala sapeue. Sigoe treuk lom ulang, bék surak-surak lam seumeujid, bék poh-poh jamoe. Meunyoe ka teungeut, treun jak tui seumayang. Keupeue lôn peugah lagée meunan? Kareuna ngat jeuet keu pahala. Bék surak-surak. Nyoe tapiléh lam seumeujid ngat jeuet keu amai teuh, taduek lam seumeujid tabeuet, ikuti acara beubeunar. Ha, beugöt taikot acara. Dan kepada mak daripada TPA, óh watée acara TPA nyoe, pajan awak nyoe beurlomba uroe. Ha, uroe nyan beuramé neujak ngat na seumangat aneuëk miet. Nyang terakhir kali. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan rahmat, kudrat dan iradat serta maunah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dingin dengan diiringi permohonan geutanyoe beuneubri maghfirah Allah kepada geutanyoe dan keluarga serta gurée geutanyoe beusempurna oleh Allah. Dengan berkat kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memperkenalkan perkara hijrah, aturan-aturan berhijrah kepada geutanyoe selama tatinggai dalam dunia nyoe. Semoga dengan arahan baginda Nabi Muhammad, geutanyoe akan leubeh seulamat bak tajak bak masa yang akan datang dalam tahun 1443 Hijriah. Semoga di tahun ini kita diamankan oleh Allah daripada segala musibah, taun, bahaya, dan daripada semua malapetaka, dan beuneubri lé Allah Taala kemuliaan kepada geutanyoe dengan geubri ilmu yang bermanfaat dunia wal akhirah, dengan berkat kemuliaan Rasulullah dan para sahabat. Lôn atas nama pimpinan Lembaga Ma'had Rauhul Mudi Al-Andidiyah. Untuk acara perlombaan, segala jenis materi perlombaan yang akan diperlombakan di Dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah menyambut Tahun Baru Islam 1443 Hijriah, resmi dengan izin Allah lôn buka, semoga acara nyoe beuna dalam ridha Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.